Liebe Leute, liebe Schüler, chers élèves, donc voilà, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, j'ai une nouvelle séquence pour toi et puis tu peux l'entraîner à la maison, mais plutôt dehors, dans le jardin ou bien sur un champ de foot, comme ça que tu as un petit plus d'espace. Okay? Also die Sequenz heute die ist geeignet für Anfänger, aber auch für Fortgeschrittene. Ich gebe ein bisschen verschiedene Möglichkeiten, sodass du dir selber kannst anpassen kannst. Und wenn du fertig bist, du es doch kurz aufnehmen, kannst es mir schicken und dann kann ich es mir anschauen. Oder du kannst es natürlich auch auf den Social Medias posten und uns damit verlinken. Also, falls tu noch andere Trainingsideen willst, si tu as besoin de plus d'idées pour l'entraîner, allez sur notre canal sur Instagram, Facebook et YouTube et regarde les autres vidéos. Alors, si tu es prêt, on commence. Also, das ist die Grundsequenz von heute. Ça, c'est la séquence de base d'aujourd'hui. On va commencer avec celle-là. Wir fangen mit der an. Und das ist die Schlusssequenz, die wir heute aufbauen wollen. La séquence finale qu'on veut faire aujourd'hui. Also, erste Sequenz, wir fangen mit Ahmada, descida básica, ein kleiner Schritt für mich anschauen, Compasso, Negativa nach hinten, aber gleich vorne schauen, noch einmal Negativa, o bote und Martelo de chão. Wir können gerade die letzte Stelle noch einmal anschauen und regarde cette dernière partie du bote. Negativa, bote et martelo de chão. Donc, vous faites le tour avec la jambe en arrière, vous faites le tour en devant et retournez en devant et attaque avec l'autre jambe. Alors, encore une fois, tout doucement, armada, a descida básica, meia lua de compasso, negativa en arrière, regardez en devant, tournez, negativa, bote et le martelo de chão pour finaliser. Ein petit fluent, ein bisschen fließender, noch vor Seite zeigen. Übe immer beide Seiten, entraîne toujours les deux côtés et essaye de faire le mouvement chaque fois un petit plus fluent. Bis du es ganz fließend hast, schön dranbleiben und nachher gehen wir dann zur zweiten Übung über. Alors, si tu as bien pratiqué, on continue avec le prochain mouvement. Armada, descida básica. Maintenant, entrez la meia lua de compasso, allez sur le deuxième bras, queda de rins, et le reste la même chose. On regarde ensemble la queda de rins, schauen wir zusammen queda de rins mal an. Der Rest bleibt genau gleich. Rein meia lua de compasso, Gewicht auf den zweiten Arm, auf den Ellbogen, die Hand bleibt flach am Boden, Fuß geht oben drüber, wir machen fertige Negativa. Noch einmal von anderen Winkel, encore une fois, meia lua de compasso, entrez dans la queda de rins, tournez sur le côté, la negativa. Ok? Donc faites ça dans la séquence. Armada, descida básica, meia lua de compasso, queda de rins. Und der Rest bleibt gleich wie in der vorherigen Sequenz. Bote und martelo de chão. Auch wieder hier beide Seiten üben, pratiquer les deux côtés, bis es schön fließend ist. Voilà. Dann kommen wir zur dritten aufbauenden Sequenz, dritten Teil, Ahmada, descida básica,
Meia lua de compasso, kannst hier auch queda de rins machen, wenn du schon gut kannst. Negativa, corta capim, bleibt am gleichen Ort. Und dann wieder Bocce und Martel de chão. Also das Ende bleibt wieder gleich. On fait le corta-capin, la jambe elle passe en devant, le poids sur les mains et la jambe elle fait un tour complet, un cercle. Der Freifuß macht einen Kreis rundum und mit der Gewichtsverlagerung auf die Hänge gehen wir mit dem anderen Fuß oben drüber. Gut. Also, wenn du das mit dem Rest der Übung machst, sieht es so aus. Minha lua de compasso, negativa, halbe rolê, negativa, corta capim. Versuchst immer wie schneller mit dem corta capim, bis du es fließend hast. Une dernière fois, plus fluente. Et si tu veux faire avec la queda de rins, tu peux faire la même chose avec la queda de rins. Kannst du genau gleiche Sequenz machen, aber mit der queda de rins auch noch einbauen, die du vorher schon hast gelernt. Und dann sieht es so aus. Gut, dann kommen wir schon zum vierten Schritt. Donc le quatrième pas, armada, descida básica, meia lua de compasso, negativa nach hinten und jetzt S dobrado. Le S dobrado, on regarde ensemble. Bist in negativer Fuß geht vorne und direkt hinten, wie bei einem Macaco. Donc là, le pied, il ne peut pas s'arrêter. Il ne touche pas le sol, il prend d'élan. Der Fuß nimmt Schwung auf, macht aber das liegendes S am Boden. Unten durch und direkt rauf. Üb das ein paar Mal und dann bekommst du immer wie mehr Schwung. Probierst mal bis auf die andere Seite zu kommen. Avec plus d'élan, tu peux aller jusqu'à l'autre côté. Après, tu peux essayer de changer les jambes dans l'air. Tu vas gérer plus d'élan encore et tu vas aller bien haut. Ok, donc on essaie encore une fois la séquence maintenant avec le S dobrado. Descida básica, meia lua de compasso, aller en arrière et maintenant S dobrado. Ok? Ici, la même chose si tu veux faire avec la queda de rins. Wenn du hier auch wieder mit queda de rins willst schaffen. Gut. Also, dann kommen wir jetzt schon zum fünften Schritt, zum letzten. Donc, ça c'est la dernière étape de notre séquence d'aujourd'hui. Jusqu'ici, tu fais la même chose et maintenant tu essaies, après le corta capim, de gérer d'élan pour le S dobrado. Also probierst corta capim und von dort direkt auf ein S dobrado. Du musst halt ein paar Mal üben, bis du den Schwung draussen hast. Répète beaucoup de fois, comme ça que tu peux gérer l'élan. Toujours les deux côtés. Immer beide Seiten üben. Wichtig ist, dass der Fuß direkt geht. La jambe, elle va direct. Et si tu as tous bien fluente, répète encore quelques fois. Et là, on a la dernière séquence. Super, das war die Sequenz für heute. Probiert bei der ersten Grundform anzufangen, bei der ersten Möglichkeit und dann Step by Step schön langsam versuchen, ob ihr die verschiedenen Bewegungen herbekommt.
Wenn nicht, dann lasst mal eine Bewegung aus, versucht vielleicht die nächste. Donc commencez vraiment avec la première possibilité, la base de la séquence, et après essayez pas à pas un mouvement après l'autre. Ok? Alors, entraînez beaucoup, répétez beaucoup, viel repetieren, das ist das Geheimnis von jeder Meisterung und nicht schnell aufgeben. Alors, c'était ça pour aujourd'hui. Je te souhaite une très belle semaine, une bonne journée und schöne Woche für euch. Fühlt euch gedrückt. Wir sehen uns gleich wieder. Salve Capoeira, abraço para vocês.